hurt me too. Did you think revenge will make it better? I don't care about the past. I just want a love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you, and you must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Track of the bad, though you knew I never really loved her. No, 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 no. Didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you, you must forgive me. We wanna try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Sekalipun aku dapat berkata-kata dengan semua bahasa manusia dan bahasa malaikat, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama dengan gong yang berkumandang dan canang yang gemerinci. Sekalipun aku mempunyai karunia untuk bernubuat, dan aku mengetahui segala rahasia dan memiliki seluruh pengetahuan, dan sekalipun aku memiliki iman yang sempurna untuk memindahkan gunung, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama sekali tidak berguna. Dan sekalipun aku membagi-bagikan segala sesuatu yang ada padaku, bahkan menyerahkan tubuhku untuk dibakar, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, sedikit pun tidak ada faedahnya bagiku. Kristus memberikan berkat sebagai suami istri. Ia telah menguduskan kalian dalam pembaptisan, dan kini ia memperkaya
serta memperkuat kalian dengan sakramen perkawinan ini. Oswald dan Angel, sesudah kalian berkenalan satu sama lain dan menjadi yakin akan kemampuan saling membahagiakan, saya minta agar saudara berdua menyatakan maksud saudara dengan jujur di hadapan Allah dan para saksi serta umat sekalian yang hadir di sini. Oswald dan Angel, apakah kalian hendak melangsungkan pernikahan ini dengan tulus dan sepenuh hati? Ya, dengan tulus dan sepenuh hati. Apakah kalian bersedia mencintai pasangan hidupmu dalam suka dan duka, untung dan malam, seumur hidup? Ya, saya bersedia. Apakah kalian bersedia menjadi orang tua yang baik bagi anak-anak yang dipercayakan oleh Allah kepada kalian dan mendidik mereka sebagai orang Katolik yang baik? Ya, saya bersedia. Terima kasih. Sekarang tibalah saatnya untuk meresmikan pernikahan ini. Saya persilahkan Oswald dan Angel saling berhadap-hadapkan. Di hadapan gereja Allah yang kudus, Oswald Widoti memilih engkau Eugenia Lim Angela menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malam, di waktu sehat maupun sakit. Saya mau mencintai dan menghormati engkau seumur hidup sampai maut memisahkan kita. Saya berjanji menjadi ayah yang baik bagi anak-anak yang akan dianugerahkan Allah kepada kita dan mendidik mereka menjadi orang Katolik yang baik. Dihadapan gereja Allah yang kudus, saya Eugenia Lintangela memilih engkau Oswald Widoti menjadi suami saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepada untung dan malam, waktu sempat. Saya mau mencintai dan menghormati hidup sampai maut memisahkan kita. Saya berjanji jadi ibu yang bagi anak-anak yang akan dianugerahkan hak pada kita dan mendidik mereka menjadi orang Katolik yang baik. Atas nama gereja di hadapan para saksi serta hadirin sekalian, saya menegaskan bahwa pernikahan dirisikan ini adalah pernikahan yang sah menurut hukum gereja Katolik dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Semoga ini menjadi sumber kekuatan dan kebahagiaan bagi kalian berdua yang telah dipersatukan Allah, jangan diceraikan oleh manusia. Amin. Marilah memuji Tuhan. Syukur kepada Allah. Angel, terimalah cincin ini sebagai lambang kesetiaan dan cinta kasihku kepadamu. So many hours trying to remember. Semoga kalian berdua selalu saling memahami dan memperbaiki cinta. Semoga ikatan cinta kasih kalian berdua diresmikan dalam perayaan ini menjadi sumber kebahagiaan yang sejati. Sekarang kalian berdua bukan lagi dua melainkan saudara-saudara terkasih. Cintalah saya yang berkenal dengan Tuhan dan dengan Oswald Widoti. God only knows, you must keep your sails on ready, so when it begins, get all that you can, you must befriend the will of the wind. All that you can,
You must befriend the will of the Lord.